Mae Scrooge yn un o beryglon bywyd modern bob dydd. Mae'n debyg fod mwy ohono yn pentyrru trwy'r twll llythyrau. Cynigion arbennig am bethau nad ydych eu heisiau. Newyddion am bethau na wyddwch ei bod nhw'n bodoli. Bwydlenni oddi wrth eich bwytau prydau parod lleol. Nid yw peth ohono wedi gyfeirio atych chi hyd yn oed. Ond at y deiliad. Pryd bydd hyn yn dod i ben? Wel, mae yna sawl peth y gallwch chi wneud i leihau'r nifer o lythyron Scrooge sy'n dod trwy'r drws. Gallwch gael eich enw wedi dynnu oddi ar gronfa ddata'r cwmnïau hynny sy'n anfon y Scrooge. Ar gyfer Scrooge sydd wedi gyfeirio atoch chi, gallwch ddadgofrestru eich manylion gyda'r gwasanaeth dewis post neu M-Puts. O fewn 3 i 6 mis, dylech weld gwahaniaeth mawr yn y nifer o lythyrau di-eisiau rydych yn ei derbyn trwy eich drws. Os hoffech stopio derbyn llythyrau heb gyfeiriad sydd wedi eu cyfeirio at y deiliad neu'r perchenog yn unig, mae'n bosib cysylltu â gwasanaeth eithrio drws i drws y post brenhinol. Gallwch wneud hyn trwy dudalennau dweud na o'r Scrooge ailgylchu dros Gymru. Ond, trwy wrthod Scrooge, efallai na chewch chi rhai pethau rydych chi'n ei mwynhau megis papur newydd eich cyngor lleol neu gynigion o'ch siop leol. Felly cyn i chi ymweithrio o dderbyn llythyron Scrooge, darllenwch amodau a thelerau pob gwasanaeth yn ofalus. Ond cofiwch, pan ydych yn ymweithrio o dderbyn Scrooge, nid unigolyn sy'n ymweithrio, Ond pawb sy'n byw yn y tŷ. felly siaradwch â phob aelod o'ch cartref cyn cofrestru. Dal i dderbyn llythyron Scrooge, gallwch ei ailgylchu ynghyd â holl bapurau eraill ar garreg eich drws.